Sebab semalam hujan kuat bah. Kan satu Sabah kena efek itu hujan semalam sampai terbang, ada yang terbang atap rumah ni. So harap-harap malam ini tidak hujan lah. Kalau hujan pun janganlah lebat sebab kami mau berkemah, buat kemah, berkemah di tepi sungai. Okey, campsite. Okey, jumpa di sana. Hai, okey. Hai. Kami sampai sudah sini di tempat, anu, tempat perkemahan. Ada sini, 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 sini. Okey, sini ada kami dapat lah, kami booking di sini. Kami punya tempat pondok. Apa nama dia ni? Oh, aduh. Loki dengan Megatron sana. So, sekarang tunggu kami punya kawan-kawan dulu sampai, belum sampai lagi diorang. So, ya, hah? Kenapa? Oh, astaga, kenapa menangis? Turun, adik, turun, turun, turun. Besar ini sungai dia, sebab semalam kan hujan kuat, besar. Tidak boleh mandi sungai lah, harap besok dia surut sudah. Eh, Benda! Don't go sana! Don't go sana. Jangan pergi sana. Sini saja, sini saja. Ayah. Apa, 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 apa? Apa? Janganlah makan, asam. Sekarang kami menunggu kami punya kawan-kawan sampai. So, kami tunggu dulu diorang lah. Nanti kemah pasang, dia bilang, sebab takut hujan. Kalau hujan nanti susah. So, tunggu dulu ada kemah lah. Tunggu dulu ada kemah. Tunggu dulu kawan-kawan kami yang lain sampai, baru kami pasang kemah. Dan harap-harap tidak hujan, macam mau hujan loh. Mau gelap sudah. Apple, you want? Ini kawasan dia, campsite. Seronok juga tempat di sini ni, mau berkemah. Cuma sekarang air dia besar lah. Besar betul air dia. Perhatikan. Elvenda? Okey, kawan-kawan kami sampai sudah. Diorang sampai sudah. Okey, sekarang makan mi. Tadi tengah hari tidak makan. Terus pergi sini kan tidak ada beli makanan, tersinggah makanan. Jadi sampai sini apa, ada diorang goreng mi goreng. Jadi sekarang kami makan mi goreng. Okey, ini bahagian belakang Pondok Megatron. Di sinilah kami masak lah, dekat dengan dapur, ada sinki. Sini ni Odel balik-balik pigi minta tembikai. Dia suka betul makan tembikai. So, yang di belakang ni pun boleh juga pasang khemah, boleh juga tempat tidur. Odel mau apa? Odel mau minta tembikai lagi, ya, watermelon. Apa kamu mau? Mana? You take lah. Hai. Hai. Boleh. Del, Del, Del. Eh, Benda, jangan buang-buang. Hati-hati. Okey, duduk sini. Okey. Take photo, take photo. Nah, duduk, duduk. Hai. Hai. Sementara menunggu kami punya kawan-kawan yang lain sampai, so kami ronda-ronda kawasan dulu lah. Ambil gambar. Sebenarnya ada banyak video yang saya tidak tampil, momen-momen kami di sini sebab handphone Walau bateri sudah, tidak dapat cas. Sebab ada juga lah soket diorang ni, tempat sambung current. Cuma pada masa kami datang ke sini ni, diorang punya current tidak kuat. Mungkin akibat tu hujan lebat semalam kan. Jadi ada gangguan elektrik lah di kawasan sini. Nda boleh bah dua tent sini. So, apa boleh buat. Jadi ini saja video yang kami sempat ambil pasang kemah, yang lain pasang kemah di luar. Dan ini bahagian dapur lah. Dapur, ada dapur-dapur kami. Okey, nanti sambung lagi di video akan datang. Thank you for watching.